Ajong ta chethanlo. Lasi alamthe ke lapu helo, mahai ta neli ningjelo. Ilitum akhei penang an atum chini ningjelo. Pene loyan ah. Oh, labang. Oh, labang. Oh, labang. 2 minute. An kelang me. Rung loi ke. Sang kung chibai dong. Pate lok lo. Thang chini dalo. Oh, dia Bangla mo muni dukpik kan jo. Thekdun longle dalo. Non bang sang kung chipate dong. Lai lo sang lo. Non chipate bomlo. Sang bang therong le pinang ta sang kung lo non bang ke. Chok le dong. Non bang ke result phala dong, kangvai pu non bang ke. Sang lo, sang bang ke monit dukpik kan jo. Ma sang kung ma tang lo. Ai lo sang lo jo. Monit dukpik kan jo. Udah kalang lo. Chipate tang lo. Nambang result paklang pu dong. Dukpik lo jo, monit dukpik lo. Kuching pon thuli po. Chipate bomlo. Ladak lo. Chengbom lang. Non paklang bompo. Video bang lang bomnon. Mathang hai ne chinine detlo. Sini mo-an si nangpaklang pon rongpo. Lapen arejor abang ke mo si chetheklongpo, seta kangkrung abang ke theklonglo. Lapen neli nangpaklang pon thu abang ke lapu anatthu si paklang ponpo, la book store anatthu si dampo, ipi book si kejor ma. So main gate pen la nangkelut alongsi theklongpo lahai tap kejor along abang ke. Kadokave tap ta arleng tap along lap si ongji. Lapen lahai lo a-book abang ke. Political history Karbi Anglong lo. Jo. Pen kadokave ta longpetpo. Book store abang thetan. Lapen sedang nangpaklang pon thu abang ke. Jo. Oh, guti chepate dui atum. Bang lo ladak lo jo. Oma chepate dui atum. Cheng ponpo. Jangpo chepate, guti chepate adim lo. Chepate dunji atum date 17 ansi chepate ponpo. Pen lapu abang ke kan chengbomlo jo. Wala ke kan chengbom. Chepate tanglo pulo tangte chesik-et pen kedo nangji lake Arnam Langpi Karbi Jutang Havar Amei. Vangbomlo non. Video bang lang bomnon. Lasi jo vangbomlo non chepate abang nelitum ahavar lo Arnam Langpi ke Deopani. Jo. Ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini